Gagaling din ang Cookie, no? Basta lang pag kumain si Cookie, no? Kumain, tapos pag uminom din siya ng gamot. Open your mouth. Open your mouth. Okay, open your mouth. Ayan. Good boy, oy. Good boy sa mong Cookie, oy. Good boy si Mommy. Ay, good boy si Mommy. Good boy din si Cookie. Kay good girl si Mommy. Kay good girl si Mommy. Dahil pinakain si Cookie. Pag good boy si Cookie, happy si Mommy. Yum. Yum, yum. Yum, yum, yum. Tapos yum, yum. Yum, yum. Bakit kaya lumubo yung kuan mo, nak? Yung ngalang-ngala mo, nak? Ano kayang nakain mo? Ano kayang nakain mo, te? Ayan. Brum, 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 brum. Yum, yum. Open your mouth. Open. Good boy. Good boy. Good boy. That's my boy. The good boy, Cookie. Ganyan talaga. Ganyan talaga pag may planong pupunta ng vet. Ayan, talagang ganyan na. Good boy. Almost done na, oy. Kunti na lang. Kapit na mahuman. Open mouth.